Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ программӕйы. Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр цас хъӕуы 2 000 фыццӕгӕм азы, уый бахыгътой Уӕрӕсейы хицауады. Йӕ бӕрц ныр у 210 653 сомы. Кусынхъом адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ та иу чысыл ӕндӕр нымӕцтӕй рӕвдыд уыдзысты. Донуат, ӕндӕр дзы кӕсаг рацахсӕн дӕр ис. Цӕгат Ирыстоны уыцы куыст кӕны уӕрӕхдӕр. Фӕцалхмӕ сты цалдӕр районы. Паддзахад сын ӕххуыс кӕны. Ивгъуыды ӕнтыстытӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысантӕ зӕгъдзысты. Ацӕмӕзы уадындз хъӕрӕй ныззарыд сывӕллӕтты фӕрцы. Ахӕм номимӕ спектаклы реабилитацион центр Аланийы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕвдисынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн, бабӕрӕг сӕ кодта. Райдайдзыстӕм коронавирусы ӕрвылбон бӕрӕггӕнӕнтӕй. Рынчынтыл ивгъуыд суткӕмӕ бафтыдысты иу адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 13 013. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1309 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 562. Ковидимӕ 278-ӕй, реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 59 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 12-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 684 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 164-мӕ. Реанимацийы хайады ис 59 рынчыны, аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц 36-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та ис 38 сывӕллоны, 11 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 16 сабимӕ ӕмӕ авд хистӕрмӕ. Ковид-рынчынты нымӕц Хуссар Ирыстоны къаддӕр кӕны, фӕлӕ низы ныхмӕ мадзӕлттӕ республикӕйы дарддӕр карзӕй ӕххӕст кӕнынц. Республикӕйы ивгъуыд суткӕмӕ сырх зонӕйы рафыстой фараст адӕймаджы, ныртӕккӕ бынӕттон рынчындӕтты ис 60 пациенты. Суткӕйы ӕмгъуыдмӕ коронавирус рабӕрӕг ӕртӕ адӕймагмӕ, низ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй иртӕстытӕ та скодтой 18 адӕймагӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны сӕйраг инфекцион дохтыр Джиоты Элеонора. Уӕрӕсейы хицауад 2000 фыццӕгӕм азӕн снысан кодта фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц. Афтӕмӕй сси 211 653 сомы. Кусынхъом адӕмӕн фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц та у 12 702 сомы. Сывӕллӕттӕн 210 303 сомы. Пенсиисджыты хӕлцады фаг уыдзысты 10 022 сомы. Ацы аз фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц снысан кодтой ӕнӕхъӕн афӕдзмӕ. Уый размӕ-иу ӕй ивтой ӕртӕ мӕйӕ ӕртӕ мӕймӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ кӕд раздӕр ӕхцайы бӕрц бӕрӕг кодтой фӕлхасадон чыргъӕдмӕ гӕсгӕ, уӕд ныр йӕ бӕрц аразгӕ у нӕ бӕстӕйы бинонты афӕдзы ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ. Мадӕлты капиталы бӕрц фыццаг сывӕллонӕн сси 484 минмӕ ввахс, фӕфылдӕр 3,7 процентыл. Фыццаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд кӕнӕ хъомыл кӕнынмӕ чи райста сабийы, уыдонӕн дыккаг сывӕллоны тыххӕй мадӕлты капиталы бӕрц ацы аз фӕфылдӕр 155 550 сомыл. Ацы аз дыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд ӕмӕ хъомыл кӕнынмӕ дыккаг сывӕллоны чи райста, уыдонӕн мадӕлты капиталы бӕрц у 639 431 сомы. Пайда чи скодта мадӕлты капиталӕй кӕнӕ ма ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы бинонтӕн баззад, уыдонӕн дӕр ацы аз индексацийы фӕрцы фӕфылдӕр уыдзысты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2022 азы 15 апрелӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы пенсион фонд дӕтты паддзахадон сертификат мадӕлты капитал райсыны фӕдыл. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕдӕппӕтӕй мадӕлты капиталы ӕххуысӕй спайда кодтой 62 000 бинонтӕ. Ӕхцайы нымайгӕйӕ уый у 13 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 40 000 бинонтӕ кӕронмӕ кӕнӕ хӕстӕй спайда кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ацы аз республикӕйы фӕндӕгтыл хъуамӕ бакӕной егъау куыст. Федералон автомобилон фӕндӕгты управлени Кавказ Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты аразын райдайдзӕн нырыккон трассӕ. Фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта управленийы разамонӕг Руслан Лечхаджиев. Ныридӕгӕн уал проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой, уыимӕ ма проектӕн сарӕзтой сӕрмагонд экспертизӕ дӕр. Йӕ райрӕзтӕн ын фӕрӕзтӕ радих кодтой фӕндаджы руаджы горӕты уынгты хӕдтулгӕты нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн, уӕдӕ фӕндӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ пырх кӕндзысты. Ацы аз ма дарддӕр бакусдзысты сабырдзинады фӕзы рацарӕзтыл. Горӕты администрацийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Горькийы номыл Дзанайы-фырты номыл уынджы онг фӕндаджы уаццагыл куыстытӕ ныридӕгӕн райдыдтой. Горӕты цӕрджытӕй курынц, цӕмӕй уавӕр ӕмбарой ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтыл бабыхсой. Нуазыны дон Суададжы алы хӕдзары дӕр ныр хъуамӕ кӕла парахатӕй. Уӕлӕмхасӕн дондзӕуӕн хӕтӕл сӕвӕрдтой Брытъиаты Бексолтаны номыл уынгӕй Кировы номыл уынгмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ раздӕр хъаст кодтой хъӕуы бын дон ӕлхъывдад бӕлвырд домӕнтӕн фылдӕр кӕй у, хъӕуы сӕрмӕ та уӕвгӕ дӕр кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый тыххӕй сӕ уавӕр фӕхӕццӕ социалон хызӕгтӕм. Хъуыддагмӕ йе ргом аздӕхта Цӕгат Ирыстоны разамонды центр. Йӕ разамонӕг Милдзыхты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр куыст бакодтой Алагиры районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон адӕмимӕ. Ацыдысты хъӕумӕ ӕмӕ бынаты скодтой хатдзӕгтӕ. Алагир коммунресурсы, зӕгъгӕ, куыстуаты специалисттӕ донвӕд скъахтой ӕмӕ дзы нывӕрдтой дондзӕуӕн хӕтӕлты 500 метры. Куыстытӕм йӕ цӕст дардта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад дӕр. Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарыны куыст парахат кӕны. Республикӕйы ацы къабазы куыстуӕттӕ фӕзынд цалдӕр районы. Уӕдӕ сӕм хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр йе ргом здахы. Ӕппӕт ахадгӕ мадзӕлттӕ фӕрцы ивгъуыд азмӕ кӕсагдарджытӕн сӕ къухы бафтыд ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ продукцийы ӕлхӕнджытӕ дӕр кӕй фӕфылдӕр уыдзысты. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг кӕсагдарын хӕдзарады райрӕзты тыххӕй. Хӕринаг афойнадыл, уыимӕ хуымӕтӕг нӕ, фӕлӕ пайдаджын хойраг дӕр. Ацы хӕдзарады ис валер кӕсаджы 500 000 сӕры. Ам ис бассейнтӕ ӕмӕ инкубатор еугӕфы гагатӕн. Къаболаты Хетӕг кӕсӕгты куыст кӕны 14 азы. Мичуринойы хъӕуӕй продукци апарахат вӕййы Цӕгат Ирыстоны тӕрхӕджытыл нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионты дуканитыл дӕр. Фермер пайда кӕны ӕрмӕст нырыккон технологитӕй. Фӕсарӕйнаг куыстуӕтты фӕлтӕрддзинад дӕр йӕ куыстӕн у стыр хъомыс. Исключительно только форель. Кӕсаджы лӕппынтӕ сты Францийӕ. Ӕрмӕстдӕр нӕм ис Валер кӕсаджы 500 000 сӕры. Зӕгъын ис, ӕмӕ нӕ хӕдзарад иууылдӕр куыстытӕ кӕны йӕхӕдӕг. Уыцы иу рӕстӕг ӕлхӕнӕм Францийӕ ласт еугӕф, дарддӕр сӕ рауайы чысыл кӕсӕгтӕ. Куы рахъомыл вӕййынц, уӕд сӕ уӕз свӕййы 300-350 граммы. Уӕй дӕр сӕ фӕкӕнӕм нӕхӕдӕг. Ноджы ма иу кӕсагдарыны хӕдзарад бабӕрӕг кодтам Кировы районы. Ам цадтӕ байдзаг кодтой чысыл кӕсӕгтӕй. Еугӕфы гагатӕй сӕ чысыл кӕсӕгты онг схастой районы кӕсагдарджытӕ. Цады фӕзуат 36 гектары. Дон цӕуы Теркӕй. Ӕрцардысты ӕмӕ дзы парахат кӕндзысты карп, толстолобик ӕмӕ белый амур зӕгъгӕ кӕсӕгтӕ. Доны цӕрӕгойтӕм цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыйбӕрц чысыл кӕсӕгты куыст республикӕйы никуы кодтой, арӕхдӕр сӕ ластой ӕндӕр регионтӕй. Уавӕр фӕхуыздӕр грантты фӕрцы. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фермертӕн баххуыс кӕныны мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр агурдзысты. Это, конечно, радует, но Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй зӕрдӕ райы, фӕлӕ ахӕм чысыл куыстуӕттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнын у тынг зын. Сӕйрагдӕр нӕм нӕй цъынды ист фӕрӕзтӕ ӕмӕ уымӕй тыхсӕм. Уымӕ гӕсгӕ сӕ авналӕнтӕ дӕр вӕййынц къаддӕр ӕмӕ хъуыддаг апарахат кӕнынмӕ ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ нӕй. Махӕй уӕддӕр цы аразгӕ у, уый кӕнӕм. Ӕрттиваг карп, валер кӕсаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕт фадӕттӕ кӕсаджы куыст кӕнынӕн. Ныртӕккӕ куыст цӕуы кӕсагдарыны селекцион центр саразыныл. Уыцы фарстайыл ӕххуыс кӕны федералон агентад. Мырзаты Феликс, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы фӕзындзӕн ног фӕндаггон нысан фото-видеофиксацийӕ, зӕгъгӕ, шофырты зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн, фӕндаггон уагхӕлдтытӕ камерӕмӕ ист кӕй цӕуынц, уый. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ фӕндаггон нысантӕ ӕвӕрдзысты, камерӕтӕ кӕм лӕууынц, уымӕй 150-300 метры раздӕр. Ахӕм нысантӕ фенын уыдзӕн хъӕутӕм ӕмӕ горӕттӕм бацӕуынты дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ иварты 65%-ы ивгъуыд азы фондз мӕймӕ сбӕрӕг кодтой камерӕты фӕрцы. 2010 азы та Цӕгат Ирыстоны бахауд камерӕты нымӕц хуыздӕрырдӕм кӕй ахады фӕндаггон уавӕрыл, уыцы регионты сӕрмагонд хыгъдмӕ. Сӕ ахадындзинад сын сбӕрӕг кодтой паддзахадон корпорацитӕ Ростех ӕмӕ ГЛОНАСС. 2024 азмӕ ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты программӕйы фӕлгӕты ма республикӕйы уӕлӕмхасӕн сӕвӕрдзысты ноджы 85 камерӕйы. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цы ихын фӕз байгом, уый уайтагъд ссис цӕрджыты уарзондӕр хиирхӕфсӕн бынат. Ӕрвылбон дзы къух бакӕнӕн дӕр нӕ вӕййы. Ардӕм сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитынмӕ ӕрбацӕуынц республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы ихыл бырӕн фӕз байгом республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Ихын фӕз сарӕзтой Санкт-Петербургӕй компанийы минӕвӕрттӕ. Тынг дзӕбӕхӕй скодтой, ацы аз нӕмӕнг тынг рӕсугъд у, зӕрдӕ дзы райы. Знон дӕр ма уыдыстӕм, фӕлӕ дзы уыди тынг бирӕ адӕм, ӕмӕ знон уже ацыдыстӕм, уӕд загътон, райсом ӕрбацӕудзыстӕм раздӕр, цӕмӕй дзы бирӕ адӕм ма уа. Ӕмӕ нӕ абон ӕрбацыдыстӕм фыццаг хатт. Базыдтам ӕй нӕ хистӕртӕй Инстаграмӕй ӕмӕ нӕ тынг фӕндыди. Ӕз фыццаг хатт уыдтӕн катокы Мӕскуыйы, мӕ ам дӕр тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Театралон студийы Арвӕрдын бацӕттӕ кодта спектакль Ацӕмӕзы уадындз, ӕвдисынц сӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн. Хӕдахуыр актертӕ сӕхӕдӕг дӕр сты, уыдонӕй кусынц реабилитацион центр Аланийы. Проект сӕххӕст кодтой президенты гранты фӕрцы. Октябры сӕ спектакль фыццаг хатт равдыстой Уырыссаг академион театры. Премьерӕмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕхсӕз мӕйы. Йӕ режиссер уыд Пагӕты Фатимӕ. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ сфӕлдыстадон куыст уӕлдай тынг фӕцыд. Спектакль рауад цымыдисаг. Ныр аивады ӕрыгон дӕсныты сӕйрагдӕр бӕллиц сси адӕмон артисттӕ суӕвын. Ӕдӕппӕтӕй студийы ис фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Хиирхӕфсӕн хуызы сабитӕ сӕхи хуыздӕр ӕнкъарынц. Аивад ахады куыд сӕ зӕрдӕйы ахастыл, афтӕ се нӕниздзинадыл дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у реабилитацион центры разамонӕг Хабӕты Хандзарифы дӕр. Ис мӕнӕ уже куы фӕтӕвд уа ӕмӕ тас куы нал уа мӕнӕ ковиды хабӕрттӕй, нӕ зӕрды ис Цхинвалмӕ ласын нӕ сывӕллӕтты. Уже ныхасгонд стӕм ма Кабарда, Карачаево-Черкеси, Цӕцӕн. Росы республикӕтӕ нӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.